Ibá RNC News, aijja 19 tarík Jun 2014, bicíbbaror hóbor. Añí Nur Muhámmad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surkí. Arkanor háilla ókkolólla hókumotor torfóttu noya kanun. Mongdu Cáirafarar ekkán report. Mongdu Naincoñor mazé ógotha torfóttu zulúm. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Borma decór bútore aijjattú boóut bosór age óite ekkán nezam soli aiyédde. Borma hókumotor torfóttu áilla ókkolóre kessú thiañ de. Zaga hísabe zattú zaga bicí taré bec de, zattú zaga hom taré hom de. É thiañgín súraite hoekkán cortó asé. Ek nombor óilde nizor nam, nizor bafor nam, nizor fothúr nombor, ar zominor ekkán hagos táke, hagos yíanor uggúa kut nombor asé yían. Ei ziníssún beggún diyóre thiañ nelai faittó. E bosór Borma hókumote arekkán nuwa kanun banaiyé. Zodi ki honíki áilla ókkolé thiañ loddé óile, ítattú insarángor ekkán súra diya foribó, fothókofi. Kintu e hotán yar etó bosór age honódin áilla ókkolóttu é ziníssán nólo. Étolla bóli Arkanor bútore asé dé áilla ókkol bicí sintat fori giyói. Añárár insarángor fothókofi zodi loizadde óile, yar baade ítara añáráre keéng-keéng gorí hoói nofarí. Hétolla Aikkafottú ekkán report faa giyé dé. Aikkafor hoekkán farar maincé bilkúl inkar gorí diyé, añára dorhar foredde uggúa thiañ nolowa óile noloiyúm, kintu añára insarángó nodiyúm. Ar baás manúic ókkol loibálla bóli toiyar óiye. Kiyólla bóliyóre Borma hókumote Ruáingga musúlman ziín néki asé iínoré sairó dhákottú mojbur banai félaiyé, ziyánor zoriya ítara Bangladecí bonibálla bóliyóre mojbur gorér. Mongdu Doinó Cáirafarar ekkán kúckoborí. Cáirafarar zedún néki manúic asé, íin beggún Ruáingga lékonor mazé ettefak óiye, ziyánor zoriya sáiggottú giíl dé hítara nakam óiyore wafes aigiyói. Ar ze fara ókkol néki sáik nógoré, hítara éçe zettúni sáiggottú aibálla bóli hóbor der, farattú maiyafuain maa-bóinain ókkol beggún neeliyóre oinno farar mazé zagói. Kiyólla farar mazé maiyafuain ókkol lot faile ítara mair zulúm goré, marfit goré, zulúm goré. Zodi ki zargói de éçe rastar mazé honíkkare lot faiyé dé óileyo, hítara bicí beizzoti goré. Ar ítara rastar mazé sáik goríyore saá, tottú hoóde mobáil asé, tui theblet anor Bangladecóttu, endila lamba cuça hoóiyore taráre mairdór goré becá-becí. Eén borsáitta mousumor mazé nizor gór felái oinno farar mazé zindigi gorá foredde óile hondilla mockila zindigi gorér. Arekkán hotá óilde, Arkanor bútore zedún ógotha ókkol néki asó, tuáñráre ekkán hotá aros gorá zadde. Tuáñra Mogór dhore nizor koumor nam bodoli noféilló, nizor koumoré Bangladecí nobanaiyó. Bangladec yían añárár dec noó. Tuáñra nizor koumoré modot goró, é hotán tuáñrár uore fóros. Bangladec yían arekkán dec, añára Ruáingga, añára Arkani. Mongdur uttore Naincoñót ekkán fara asé, yíanor mazé uggúa manúic zibár nam néki Mastor Ekbal. Íbattú duwá fua asé, uggúar nam óilde Mong Mong Sing, ar uggúar nam óilde Moula Sing. Moula Sing hoóde manúic íba óilde mastor. Ítararé yar agottú sáik goijjé dé yá Bangladecí bóli tará ekrar goijjé. Ar Moula Sing hoóde íba iskulor mastoró. Ruáingga báiyain honóggua zodi nizor fuaré iskulot dakála goráibálla zadde óile, foóila cúrur mazé manúic íbar namor mazé Bangladecí leké, nizor Ruáingga leká foittóu dé zagar mazé Bangladecí leké. Ar manúic íba ze salák sotur mikká hoódde óile, íbaré boóut kessú lamba cuça hoóiyore, íbattú sáin loi féle. Zodi ki bekuf mikká manúic hoódde óile, íbaré nizor hálotor mazé cúçi de. Arekkán hotá, Borma hókumote e sáik goríbou dé é hotá ziyóttu dé elan goijjé, híyottu dé loi arekkán hotá yiáno elan goijjé dé, ítara ziín néki sáik goittó aibó, ítara honó thiañ foicá noloibóu. Kintu Mastor Ekbalor fua Moula Sing zibá néki asé, íbaye foittó zonottú thiañ foicá loó, 5000, 7000, 10,000 goríyore. Ar Naincoñór ógotha zibá néki asé, íbaye hókum diyóre Naincoñór 16wán gór báñgi felaiyé. Eén borsáitta mousumor mazé 16wán gór báñgi felaiyé dé óile, edún manúic iín zaibou hoçé, táibou hoçé? Yáttu aró boro zulúm ar ki óit fare Ruáingga ókkolólla?